Dia dhaoibh, cén chaoi a bhfuil sibh uilig? Tá feabhas ag teacht ar an lá. Caithfidh mé mo chuid spéacláirí a chur orm. M'anam cóir. Anois, an chéad dán anseo atá mé ag dul a léamh, bhí mé thuas i mbarr aille tá bliain ó shoin agus tháinig sé chugam agus beidh fhios agaibh nuair a chloisfidh sibh cén fáth. An t-ainm atá air ná Ar Bharr Leice. Ag seasamh ar bharr leice, éan mór leitheadach, gob géar buí, na sciatháin dúbailte in aghaidh neart na stoirme. Go tobann, mar bhrat ag leathnú amach, osclaíonn na cleití le maorgacht mháistriúil is greadann amach thar leithne na mara. Ar a chigireacht rúnda, ar ais arís chuig barr aille. folaithe faoi fhoscadh mar mheall ag faire, sásta lena mháistreacht ar an dúlra. Now, an darna dán tá mé ag dul léamh, bhí mé ag rá ag dul scríobh, ag dul léamh anois ná A Shlí Sheasmhach. Now, tá an. Fadó fadó nuair a bhí muid ag maireachtáil mar ghasúir le mo dhaid agus mo mham i gCill Rónáin, shiúlfadh mo dhaid go minic siar ag a mháthair, mo mhamó, agus a dhreabhar, Máire. Agus bhí lá amháin, bhí mé in éindí leis agus stop sé mar bhí fear ina shuí ansin, Anthony Stoney. Bhí sé ina shuí ansin ar leic i gCill Uimhrí agus thosaigh an bheirt ag caint le chéile. Agus bhí mé ag breathnú ar an leic nuair a tháinig mé ar ais go hÁrainn ach sé an feall, níl sé ann ach tá, tháinig na smaointe chugam go seo iad. A shlí sheasmhach. Nuair a bhí mé bídeach bhreathnaigh mé ar fhear ina shuí ar bhalla aolchloiche. An chulaith coitianta air, geansaí, báinín, pampúití. Níor theastaigh uaidh foghlaim faoi shaol eile, iascaireacht, curach, feamainn, cnuasacht na slata mara. Ach a bhogadaíl muiníneach ag tabhairt le tuiscint go raibh athrú aimsire ag teacht ar an Atlantach, a chaipín ar thaobh a chinn a chur á ngéill go láidir. Féin-iontaoibh agus ábaltacht Dhearc mé air, béaloscailte. Le fiosracht pháiste. Bhí sé sa bhaile ag an bpointe sin agus mise mar lucht féachana, gan smaoineamh a'm go bhfaigheadh sé bás. Ach táim anois ag stánadh ar an bhfolús mar a bhíodh sé, an spás a líonadh sé agus mise féin ina áit go seasmhach. Faoi dhraíocht. Fadó thagadh t-easpag go hÁrainn agus go áiteachaí eile freisin agus bhíodh muid mar ghasúir óg, bhíodh muid scantraithe, ní raibh 's a'inn céard a bhí ag tarlú. Ach bhí na cosa glan go háirid. Seo é an dán a scríobh mé. Faoi dhraíocht. Do phleidhrí mé ar mo ar chosa naoi mbliana roimh chúlra carraigeach. Do chuardaigh mé arís imlíne na seanché ina dtost anois, a chuid seanscéalta caillte. Sna caogaidí bhíodh an galtán uilechumhachtach go ríoga agus é ag teacht anall i dtreo na gcarraigeacha. Chuir sé cineál mire ar siúl, daoine ag teannadh leis an gcé nua, coisithe go leor le chéile, glór ardaithe mar i gcór, lasta le tóigeáil amach, go gasta, go deifreach, daoine ag maróg a chéile, meascaithe, plódaithe, bhí mé ag aoibhíol, costarnocht, culaith samhraidh, lámha faoi allas ar mo chúl, béaloscailte. Nuair a d'imigh an t-árthach, thit an ciúnas, chuas abhaile faoi dhraíocht, gan aird ar am ná ar dhualgais. D'imigh an t-easpag ón dán sin. Tá an ceann. Chuaigh mé amú ansin. Ní hé an t-easpag ab é? Ní hé. Tá sé in áit eicínt eile. Tá sé in áit eicínt, ar ndóigh. Ní sé éasca a fháil nuair atá tú dhá chuartú. Now, Tagann cumha orainn uilig, ach tagann cumha áithrid nuair a cailltear daoine leat nuair atá siad óg. Agus go mór mór nuair atá na smaointe greamaithe istigh i do chroí nuair atá tú óg, mar am an-thábhachtach é sin do ghasúr agus do dhuine ar bith. Agus tá sé deacair breathnú isteach ar an spás agus na gníomhartha a tharla agus tá sé, caithfidh duine é féin a chosaint agus a shábháilt uaidh agus séard a tharla dhomsa thiar i gCill Rónáin cúpla bliain ó shin. Mo spás rúnda. D'fhéach mé uaim ar fhaitíos go bhfeicfinn an chuid sin den trá inar shuigh mé, mar a raibh carraigeacha gainimh agus seanché. B'fhéidir is go gcloisfinn an chaint is an scléip, mo dhriofúirín ag faire amach dúinn uile le dualgais máithreach, ach le háilleacht a hóige. D'fhan mé in áit mar istigh ionam tá sé ornaithe a'm gan banlámh a thabhairt do chuimhne a stiúrfaidh mé i dtreo m'óige fadó má théim isteach ann. Meas tú nach dtóigfidh mé dearcadh an ghearrchaile nó b'fhéidir go leáfar an draíocht. agus go mbrisfear mo chroí. Tá an teasbach. Tá an teasbach, tá sé imithe an diabhal. Ach an pléatrú, caithfidh muid a fháil arís. Caithfidh muid culaith nua a chur air. Ag fágáil na háite, bheadh sé cineál pianmhar a bheith ag dul amach agus ag fágáil an áit draíochtúil seo. Agus tá mé ag ceapadh nuair a thaganns duine agus nuair a mhaireann sé anseo lán aimsire, tagann muinín mór 'gus líonadh mór isteach ina chroí agus b'fhéidir go mbíonn sé in ann an cúpla focal seo a chur le chéile agus seod a chuir mise le chéile, ballaí áirithe, certain walls, tá siad thart timpeall orainn inniu agus is mór an áilleacht iad. Tá sibh ag imeacht le fána agus sibh do m'fhágáil. Is mé ag croitheadh chugaibh mo naipcín fliuch, mé líonta le fulaingt, atá fáiscthe ó mo chroí i gcomhluadar na ndeor, agus mise agus mo dhream ag iompú thar an chuan, tugann mé dearcadh amháin eile, is ar éigean go bhfeicim bhur dtápúis draíochtúil, a bhallaí aolchlocha, a bheidh greamaithe istigh i mo mheon go deo. Sin ballaí Árainn. B'fhéidir, tá an t-easpag imithe. Cén t-ainm a bhí ar an dán sin? Tá nóiméad, tá ceainnín beag amháin eile anois. Mullán Mór. The Great Boulders of Aran, na Mullán Mór. Bhuel is ea, níl fhios a'msa fúb féin ach tá mé cinnte go bhfuil muid uilig cosúil le chéile ar bhealaí áirid, i gcaoithe áirid. Ach nuair a bhreathnaíos mise ar Mullán Mór bíonn mé ag breathnú agus ag cuimhniú agus bíonn mé ag rá liom féin, meas tú cé as a dtáinig sibh nó céard fúb nó céard é féin. Agus bíonn mé ag breathnú ansin agus stopann mé ag breathnú agus coinníonn mé orm ach an lá seo níor stop, choinnigh mé ag breathnú agus choinnigh mé ag scríobh. Mullán Mór. Cá has a dtáinig tú, a Mhulláin Mhóir? Tréaslaím duit do bhreácht is do mhéid ag teacht chugainn ó ré na seanchlocha. An bhfaca tú Dún Aonghasa á thóigeáil? An bhfaca tú na naoimh ag teacht i dtír i gcuracha laga? Ar chuala tú glór an Phiarsaigh, laoch na Gaeilge? Ar thug tú fianaise do thíorántacht na dtiarnaí talún agus scriosadh na ndaoine sa Ghorta Mór? An bhfaca tú gluaiseacht ghrástúil na nglóthóg, nó na ngleoiteog mar a deireann daoine, agus na naomhóg ag sleamhnú chugat agus uait? mar a bheadh, mar a bhí a gcleachtadh tríd na n-aoiseanna. Cé na rúin atá ceilte ag do thost, a Mhulláin Mhóir? Och, na scéalta a bhrúfadh uait dá mbeadh caint ag an gcloch. Ní, ní, tá mé ag ceapadh go bhfuil, tá sé in áit eicínt anseo ach tá sé deacair a tharraingt amach. Á, beidh muid ag caint arís air. So, sea, tá ceann amháin spraíúil anseo. Bhí, bhí go leor brón ansin ach tá brón ag baint le go leor rudaí, tá mé ag ceapadh. Anois, seo ceann spraíúil. An Mála Dubh. Gach rud a bhí aici, seanlitreacha buí le haois, táid sáite sa sparán aici, pinsean, pas, seandánta, beoldath solasmhar séanda, eochracha agus airgead, meascaithe le chéile. Tarlaíonn sé sin do chuile bhean. Á gcaitheamh anseo is ansiúd i dtóin an sparáin. Tá a thaobh faoi gharda ag ag an dá shúil ag airdeall go rúnmhar. Codladh gearrtha ag imní, í á gcuartú sa mbrionglóid. Cá bhfuil sé? ar sise. Cén rud a deir sé? Mo mhála, béiceann sí. Ó, ar seisean, agus súil chliste air, thug mé cic dó, Shíleas gur cut a bhí ann. Go raibh míle maith agaibh.